Haleluya. Ngalesikhathi uNkulunkulu efika ngeliphimbo lakhe, umuntu uvela emhlabeleni avela kuye sibakathe. Haleluya. Bona uNkulunkulu esikhona kuya manje bazalwane. Uyakhuluma. Amen. Haleluya. Lapha ke iBhayibheli lithi simakathe wakhuluma kuSamuel. Haleluya. Wathi kuSamuel, "Utawumkhalela kuze benginini Sawule, ngoba mina uNkulunkulu Sawula lo sengimalile." Haleluya. Uma sibuka sithatha indzaba yaSawula, Sawula akaveli khona kuNkulunkulu ukuthi abe yinkosi, kodwa Sawula uvela kubantu. Kodwa bafuna ini bona? Bafuna inbantu, bafuna inkosi. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ndandeleni ke inkosi. Haleluya. Yami umuntu bazalwane ngokuthi ufuna uNkulunkulu alandzele. Nikhona bazalwane, kukunatintwa letinengi bazalwane lesitandile satenda thina sashiya uNkulunkulu kuphi emuva. uNkulunkulu kuphula ukuthi kuko konke lesikwendako akabe uNkulunkulu ekucaleni. Oh haleluya. Nikhona bazalwane. Jesus. Haleluya. Lapha uthola Sawula sekunetipho lakatendako letikasile tikahle uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Haleluya. Uma atibona ke uNkulunkulu letintfo tonke, uyambona Sawula utendela tintfo takhe. Haleluya. Akasendi tona tintfo taNkulunkulu. Haleluya. Lokuthi lapha Sawula noma ke kangokuthi leliphimbo bekakaliva, kodwa uNkulunkulu bekasebenzisa baprofethi. Kwakunomprofethi Samueli lebekamsebenzisa akhuluma kuSamueli, beSamueli uhamba utshela Sawula. Sawula ke wafika esigabeni lakhona angasafunde kulalela Samueli. Jesus. Sikhulumile evikini eliphelile, sakhuluma uNkulunkulu lapha. Uyazi